Acaba de llegar mi pedido de campaña 6 y bueno, siempre te comparto cómo llega mi pedido. Mira, ahí lo puedes saber. Vienen catálogos de la campaña que viene y un catálogo adelantado de la campaña que va a venir después. Y bueno, te voy a enseñar las mejores ofertas que yo aproveché. Mis desodorantes que huelen delicioso, de una de las fragancias que más quiero, que es Giordani. La mascarilla de pies, para tener ahorita unos pies muy suavecitos y lucirlos con la sandalia, que es muy importante también. Y aceite Eleo capilar. Riquísimo para tu cabello, barba y para hidratar todas tus zonas capilares. Delicioso. Bueno, también llega aquí, mira, por favor, estos lentes Crush On, que vienen de súper oferta para nosotros los socios. Están divinos. Unos más a mi colección, que están preciosos, y luego te enseño cómo se ven de preciosos. Y por favor, checa esto. Mi pedido siempre viene acompañado de un regalo por reclutamiento, por haber invitado a alguien más a mi familia Oriflame. Ve esta bolsa, está preciosa, en color súper básico de todas nosotras, negro, Oriflame Exclusive, la marca, hecha especialmente para nosotros.